Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-bashiril nadhir was-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan kita yang hadir hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Amin. Serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah yang telah mengumpulkan kita dalam rangkaian acara yang sangat barokah lagi, insya Allah mengundang rahmatnya Allah. Acara yang dikemas dengan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran serta pembentangan tarikh sejarah hidup baginda Nabi SAW sekaligus memperingati haulnya wali, bil khusus haul yang mulia Abah Guru Sakumpul, yang kesemuanya ini adalah amaliyah-amaliyah yang mendatangkan rahmat Allah. Dan kita berharap bujur-bujur mudahan rahmat itu kita dapat dengan banyaknya, dan berkat rahmat itu kita berataan masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah, ulun minta maaf karena kada kawa berdiri, jadi ulun posisi berduduk aja berceramah. Minta maaf karena kondisi kurang nyaman. Jadi ulun paksa akan berdiri lah, biar nanggigir. Anu nah asa kada tapi nyaman tanpa hak. Tahu kenapa kada tahu juga tuh. Dikira dikawinakan ampe hai sapa. Ubat tanpa hak sakit kawinakan ya lah. Akor aja kabo. Anu amunnya laki pian diizini kawin lagi akor kah? Kadele. La ilaha illallah, binian. Wah ya apa sadarnya lah. Binian tuhuk juga menyampaikan artinya tuh sadar pang kawinakan aja lakiran tetap kada. Ada mengerti juga binian ini ngapa kah? Apakah hendaknya tuh napa ada mengerti juga. Ayo hakena di surga pian tara saya aja tuh bermadu. Di surga tuh laki pian balaki sampai belasan ribu bisi bini kena laki pian tuh. Nah makanya kehendak ulun tuh nah sebelum pian masuk surga nih jangan takajud. Jadi ayo belajar dari sekarang kayak itu nah. Ayo bo, siap bo. Akur ngawinakan laki pian. Ya Allah. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, dalam perjalanan Isra Mi'raj itu baginda Nabi SAW banyak diberikan Allah Ta'ala pelajaran macam-macam. Dan semuaan kejadian-kejadian yang terjadi di malam itu, semuanya kejadian tersebut menjadikan atau menimbulkan akibat yang sangat luar biasa, baik untuk Nabi sendiri maupun untuk umatnya. Banyak pelajaran yang bisa diambil untuk kita berataan, dan banyak kejadian yang menjadi gambaran yang itu akan terjadi kepada umatnya Nabi.
Nah, dalam perjalanan tersebut ketika baginda Nabi sudah diberangkatkan dari Mekah menuju Palestina, pas sampai di Palestina, wa akhadzan nabiyya storing wa akhadzan nabiyya sallallahu alaihi wasallam minal atashi asyadda ma akhadahu. Mengenai akan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada haus. Nabi ini kehausan, ngarannya sidin manusia, Nabi bisa lapar, bisa haus. Nabi kita tuh Pak Ai Bu Ai manusia, lain malaikat. Nabi kita tuh jenisnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Rasul yang diutus kepada kalian ini jenisnya daripada jenis kalian, bukan bangsa jin, bukan bangsa malaikat. Nabi kita manusia. Apa yang terjadi kepada manusia itu terjadi kepada Nabi. Tapi namanya Nabi manusia, bukan manusia biasa. Seperti rancak ulun sampaikan, Nabi kita Muhammad itu Muhammadun Bashar wa laisa kal bashari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu memang manusia, tapi kada sama seperti manusia biasa. Ibarat batu, Nabi kita itu batu yakut, manusia nang lain batu kerikil nang kada berharga. Manusia juga sama dengan kita manusiawinya, tapi Nabi sempurna di atas sempurna. Ada perbedaan yang mencolok, tapi manusiawi yang lain ada kesamaan. Contoh, manusia bisa lapar, Nabi bisa lapar juga. Manusia bisa haus, Nabi bisa haus juga. Manusia mengantuk, bisa guring, Nabi pun bisa guring juga. Tapi ada perbedaan, guringnya Nabi lawan guring kita belain. Rasulullah tuh guringnya kayak apa? Guringnya Nabi yanamu tanamu ainuhu wala yanamu qalbuhu. Matanya Nabi memang bisa guring, tapi hatinya kada pernah guring. Artinya Nabi itu dohirnya aja nang guring, tapi hatinya tetap bangun. Beda lawan kita. Mung kita nih guring ser guring mate, diangkat maling gak pada tagah ya kada tahu. Jadi guringnya kita. Itu nah. Kurangi efeknya. Kurangi efek. Kalau Nabi guring, ya mata sidin aja nang guring, hatinya kada. Ini contoh perbedaan. Tapi persamaannya, Nabi bisa guring. Manusia ada beisi kehendak biologisnya dipenuhi. Ada nafsu birahinya. Manusia hendak kawin. Nabi pun kawin. Nabi kawin. Bahkan Nabi bisi bini banyak. Banyak Rasulullah. Dan bahkan Rasulullah diberikan khususiat boleh babini lebih pada 4. Kalau kita umat jatahnya kan 4, jangan banyak-banyak Nabi. Karena Nabi itu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. La yantiqu bermakna la yaqulu wa la yaf'alu. Tidak berucap, kada berbuat, kada berpandir, kada berbuat kecuali dengan bimbingan wahyu Allah. Khusus gesan Nabi, boleh Nabi babini lebih pada 4. Kenyataannya ketika Nabi masih hidup, bini Nabi kan 9. Yang meninggal mendahului Nabi ada 2, Sayyidah Khadijah dengan Mariyatul Qibtiyah. Sisanya itu hidup. Aisyatun, wa Hafsatun, wa Saudah, Sofiyatun, Maimunatun, wa Ramlah, Hindun, wa Zainabun, kada Juwairiyah. 9 ikung bini Nabi. Itu khususiat kesan Nabi. Nah kita ambil di situ, manusia bisa kawin, Nabi pun kawin, sama. Tapi kelebihannya beda. Nabi kita nih sempurna di atas sempurna. Manusia bisa tapaloh, Nabi pun tapaloh. Tapi palohnya kita bau kada jelas. Ada nang bau tarap masak, ada bau hayam bejarang paloh. Kada nyaman lalu paloh kita. Kenapa pulang? Bunyinya kayak ini. Baiki. Paloh kita nih kada jelas baunya. Tapi paluh Nabi kita Muhammad, minyak harum paling harum seduniaan, ya kalah dapatnya paluh Nabi kita Muhammad SAW. Itu perbedaan. Memang Nabi manusia, tapi berbeda dengan manusia. Contoh persamaan sidin di sini, Nabi kena haus, malah aja orang kita, uyuh sidin. Kan perjalanan jauh lumayan. Lalu Nabi kehausan, hendak minum nih.
Jibril paham. Faja'ahu Jibrilu alaihi salam, maka malaikat Jibril mendatangkan wadah min khomrin, daripada khomar, wa ina'in min laban, satu wadah daripada susu. Diantari malaikat Jibril waktu Nabi kehausan 2 buting wadah. Sebuting wadah isinya khomar nang memabukkan, sebuting wadah isinya susu yang manis dan menyegarkan. Pakhtarul laban, maka Nabi memilih susu. Disurungi arak lawan susu, Nabi memilih susu. Faqala lahu Jibrilu, maka berucap kepada Nabi oleh malaikat Jibril, ikhtartal fitrata, pian ni sudah memilih fitrah. Fitrah di situ bermakna apa? Al muradu biha al Islam. Yang dimaksud fitrah, Nabi Muhammad sudah memilih agama Islam. Nabi meminum susu itu artinya Nabi mengambil agama Islam. Walau syaribatal khamra, jikalau pian wahai Rasulullah tadi meminum arak, laghawat ummatuka walam yattabi'ka minhum illal qalil, niscaya layau umat pian jika pian meminum khamar, dan kada pacang maumpati pian kecuali sangat sedikit. Qalil, sangat sedikit nama umpati Nabi. Coba pian lihat ini kejadian nih. Ini kejadian terjadi malam Isra Mi'raj, saat dimana Nabi disuguhkan 2 buah wadah. Ternyata ini jadi takdir di kemudian hari. Coba kita bayangkan seandainya Nabi salah pilih, apa yang terjadi lawan kita? Seandainya Nabi salah memilih, disurungi arak, disurungi susu. Nabi misalnya mau ambil arak, apa yang terjadi kemudian untuk kita? Syukurnya ma'asyaral muslimin, untungnya kita ini beisi Rasulullah nang luar biasa memperhatikan itu. Pas disurungi arak lawan susu, Nabi memilih susu. Susu ini simbol agama Islam. Artinya Nabi lebih memilih Islam, dan ini jadi takdir umatnya di kemudian hari. Barakat Rasulullah meminum susu, umatnya pun banyak memilih maumpati sidin. Umat Nabi pun banyak memilih agama Islam. Dan ini kenyataan. Walhamdulillah, agama Islam ini banyak di muka bumi tersebarnya. Di mana-mana, apalagi Indonesia jadi negara penduduk mayoritas muslim terbesar di dunia. Indonesia nomor 1. Arab Saudi kalah. Kenapa? Populasi penduduk Arab Saudi itu jumlahnya tidak sebanyak Indonesia. Indonesia ini penduduknya banyak. Roma Irama Bahari mulai mengolah lagu 150 juta jiwa. 150 juta jiwa penduduk Indonesia. Adeng. Tapi berubah. Itu dulu. Wayah ini mungkin berapa penduduk Indonesia? Kira-kira berapa ya penduduk Indonesia? Berapa guru? Kira-kira guru? 280 juta. 280 juta ya, itu sudah survei membuktikan. Ya, 280 juta. 280 juta jiwa penduduk Indonesia. Luar biasa. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ada Sunda, ada Jawa, Aceh, Batak, Padang, Banjar, Sungai Lulut, kalau dan banyak lagi yang lainnya. Itu Indonesia. Indonesia ini banyak penduduknya, dan mayoritas penduduk Indonesia agamanya Islam. Oh, Masya Allah, pilihan Rasulullah ini. Nabi memilih fitrah, Nabi memilih Islam. Alhamdulillah, ini pilihan yang sangat-sangat tepat untuk kita berataan. Seandainya Nabi memilih minum arak, itu dipastikan kata malaikat Jibril, nang maumpati pian qalil, sangat sedikit. Ada na Islam tapi sedikit. Mungkin dari jumlah penduduk satu dunia ini dipersenkan 100% penduduk dunia, mungkin nama umpati Nabi cuma 20%.
seandainya Nabi minum arak, tapi kenyataannya Nabi minum susu. Alhamdulillah banyak nang maumpati jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita termasuk bagian ini. Kita termasuk terlahir daripada orang tua kita yang sudah Islam. Andai kita lahir di orang tua kita yang bukan Islam, maka kita tidak akan merasakan bagaimana indahnya beragama Islam ini. Seandainya kita lahir di orang lain, ya umpat orang lain. Makanya kata Rasulullah kan, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Sabarataan anak-anak itu dilahirkan berdasarkan fitrahnya, sucinya. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Maka orang tuanya lah yang mencetak anak itu mau jadi Islam, mau jadi Yahud, mau jadi Nasara. Tinggal orang tuanya di mana? Orang tuanya lahirnya nih di rahim mana? Nah kita nih alhamdulillah minta kada lawan Tuhan. Bepadah kada tahu-tahu lahir di rahim orang Islam. Maka secara otomatis karena mama abah kita Islam, kita pun jadi orang Islam. Alhamdulillah. Coba bayangkan pian lahir kalau bukan orang Islam. Kita lahir di orang yang berkeyakinan animisme, dinamisme misalnya. Berkeyakinan kayak nenek moyang bahari. Beisi keyakinan nang kayak nenek moyang bahari. Napa pahabaran? Pahabaran napa? Nenek moyang bahari menyembah pohon, menyembah batu. Ada nama menyembah roh nenek moyang. Coba seandainya kita lahir di situ, tentu kita pun mau empati jejak langkah mereka. Tapi kan kita lahir di agama Islam, dikenalkan mulai lagi halus oleh mama abah kita, dilajari, semulai di ayunan dilajari sudah bersyahadat. Ya, pas saja naja Rasulullah utulubul ilma minal mahdi ilal lahdi, itu pas saja. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Mulai di ayunan kuitan kita melajari memperkenalkan Tuhan kita Allah, Nabi kita Nabi Muhammad, kitab kita kitab Al-Quran. Itu diperkenalkan mulai di ayunan. Itu orang tua bahari bila ayun anak. Kayak itu tak? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tiada Tuhan selain Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Orang bahari itu nanamkan syahadat mulai di ayunan, kayak itu ayun anak supaya anak ini tambah mantap syahadatnya. Han itu orang bahari kadang ayo ini bila mayun anak lain lagu bunga kan mekar meski kemarau melanda. Itu bila mayun anak. Aduh, camoh lalu ya anak jadi ngapa kegendalnya. Mulai di ayunan dia jadi nyanyok juga gendalnya. Coba ayun anak syahadat kah, salawat badar kah, mahapal sifat 20 kah, ambil ayun anak tuh. Itu tertanam di otaknya. Allah wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama' basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Jaka itu gak sambil mayun anak tatanam sifat 20 di hatinya. Ini kada kambang waloh malarak sanja diputik tunggal kakian amun si aloh hendak bilanja mintalah duit kalalakian. Mulai di ayunan lah jari kayak itu tak ya ganal jadi jablay tak minta duit aja kalalakian. Apa kuitannya malah jari mulai di dalam ayunan kayak itu. Hanya hati-hati bu, anak kita tuh bagai kertas putih.
Apa yang pian coret, apa yang pian tulis jadi gesan anak kita. Pian hendak produk anak pian jadi apa? Mulai lagi halus. Pendidikan semenjak dini itu paling penting untuk mempengaruhi anak tadi. Tapi anak kita wah ini apa yang paling mempengaruhinya? HP. Mulai nang belum bisa berduduk sudah bisa mengikuti HP. Kakak anak ini masih berabah nang ini. HP udah ditontonnya. SpongeBob nang dilihat, Sound the Sheep, ya kambing nang dilihat, SpongeBob, Tuan Crab nang dilihat. Ya tak. Nah Tuan Crab, Upin Ipin tuh masih mending ada pendidikannya ya lah. Ayah Susanti, ya. Perempuan banyak muda. Apa sambungannya? Tutup mata, jalan tutup mata. Uang dan singgit, iya bener kakak-kakak ini. Apa lagunya deng? Ayah Susanti gitu kan. Ban hafal dia. Anak ulun gak hafal. Anak ulun bini pertama tah hafal banget. Ya Allah, itu penting pian mendidik anak ini luar biasa. Tuh lihat ya abah guru sekumpul tuh kan apa nah? Mulai lagi halus sudah Pak Asian. Mulai lagi halus sudah nampak kesalehannya. Mulai lagi halus sudah nampak ini orang pacang jadi orang hebat ganalnya. Kenapa? Itu pendidikan itu. Mulai dari datu dulu modalnya, mendoakan anak cucunya jadi orang hebat. Ya Allah, setiap kali naba tamuan Lailatul Qadar doa datu kalampayan kada lain. Ya Allah, jadikan anak cucu ulun alim, zahid, ilmu dan benci terhadap dunia. Itu doa datu. Itu modal pertama beliau dapat sukses karena banyak didoakan oleh datu. Nah, makanya kita ini mau jadi orang sukses, kita ini jadi orang hebat, di pintangan apapun itu berkah orang yang di atas kita. Yurzakul aulad bi taatil ajdad. Anak ini kenapa diberkahi? Kakanakan ini kenapa bisa sukses? Dengan berkat apa? Yurzakul aulad bi taatil ajdad. Karena kainya Pak Asian lawan Allah. Datunya bahari berdoa lawan Allah. Akhirnya anak cucunya jadi orang hebat. Makanya jadi anak cucu jangan bangga diri, jangan membanggakan diri, menyombongkan diri. Kesuksesan kita, kehebatan kita, kemuliaan kita, orang menghargai kita itu berkah datuk kita. Itu berkah kuitan kita, berkah kai kita, nini kita, datu kita yang mendoakan. Berkat mereka jadi orang saleh, kita kecipratan berkahnya. Makanya jadi anak jangan congkak. Jadi anak jangan sombong. Sukses di pintangan apapun itu berkah daripada orang tua kalian, berkah daripada kakek kalian, berkah daripada datuk kalian. Abah guru dapat keberkahan daripada datuk. Dan tidak hanya itu, beliau dididik mulai lagi halus, ditanamkan oleh Abah Sidin, Haji Abdul Ghani, Nini Sidin, Nini Salbiyah, nang spesial benar menanamkan khusus masalah tauhid dan masalah adab. Mulai lagi halus juga di produk, akhirnya jadi orang hebat. Nah, anak-anak kita kayak apa? Anak kita mulai lagi halus, kita biarkanlah manja sakahandak inya, ya ganal seorang dilincainya. Karena kita salah didik, kita salah mendidik anak. Coba kita didik anak, kita karasi anak kita tuh nah. Jangan sampai pian kada tega. Ada waktunya tegas kita kepada anak. Anak kada sembahyang, anak kada puasa. Nak sembahyang kada? Kada mae. Kamu bila kada sembahyang, awas. Sesekalilah ambil tindakan tegas supaya anak kita tuh jangan ngiyel, jangan apa ngarannya mucil, jangan uyuh disuruh. Tegas sih pian. Jadi kuitan jangan lembek, jadi kuitan jangan lamah lawan anak. Tegas kita, tegas bukan keras. Di balik ketegasan itu ada kasih sayang kita yang sangat dalam. Nah, kebanyakan orang lalu kada purun, maras inya jadi garak, inya masih mengantok mata. Gara-gara pian kada menggarak seumur hidup sampai ke Tuhan melandau aja. Saban hari bangun jam 9. Gara-gara apa? Kuitannya kada mendidik. Kayak apa hendak mendidik kuitannya haji jam 10 bangun. Cucok perinduannya tambuk juga. Itu makanya kita perhatikan anak kita. Ini tanggung jawab kita. Ba anak itu bukan sekedar ba anak, dunia akhirat tanggung jawab.
amun maulah gampang ya lah maulah tanpa pang ngalih juga pang maulah lah kadanya nyamanan satu-satunya gawian orang kan dedenam bagawi sampai tapacul-pacul macam-macam tuh tapi nangka itu habis tapaculan barat juga gawiannya kada gagampangan uyuh mangganalakan uyuh tahu-tahu ganal anak ini maulah seorang jadi masuk neraka naudzubillahi min dzalik. Ayo jadi orang tua jangan sampai jadi dayus. Apa dayus? Nabi itu menyebut la yadkhulul jannata dayus. Kada pacang masuk surga laki-laki yang jadi dayus. Siapa dayus? Orang yang tidak memiliki cemburu kepada bininya, tidak memiliki cemburu kepada anaknya. Dayus itu. Anak hendak kayak apa aja kada peduli. Jam berapa anak naik ke rumah kada bisa diperhatikan. Dayus. Kemana tulak anak kada bisa diperhatikan. Dayus itu hati-hati. Apalagi zaman fitnah wah ini anak-anak bisa layau keluyuran kemana-mana. Nah makanya tepian makanya bu ay bisa anak bibinian lah kasih ngawinakan. Jangan bela lambat. Anak pian tuh nah sudah ganal aja. Apa ngarannya ini jar ulama bahari sakilan aja punggungnya kawa sudah. Paham lah pian? Punggung ngerti lah punggung. Lain punggung ini lain. Pinggang sakilan. Binian tuh bila pinggang sakilan tahan sudah dikawini. Ngerti lah pian? Bahasa guru bahari amun nyawa Jusidin melihat sudah pinggang sakilan anak nyawa tahan sudah dilepuk Jusidin. Dilepuk tuh ya dikawinakan. Tahan sudah bila pinggangnya sakilan apalagi kayak gadur. Nah makinnya kan layau mandiran saya itu makanya sampai di orang guru lanji itu pamandiran layau sakilan aja nah batasnya tahan sudah dikawinakan apalagi nah kayak gadur kinnya makanya ada kalau pantun nyamannya makan tiwadak jar limbahnya talah buang kalicak jangan tersinggung lah nyamannya babi nilamak ojar sambungannya oh ada hakon ulun sampai orang lanji minta maaf lah ya Allah ya Rabbana. Dah kembali ke pembahasan. Untungnya alhamdulillah kita ini terlahir daripada rahim orang Islam. Akhirnya kita kawa mengumpati ajaran Nabi Muhammad. Andai pian kita lahir bukan dari rahim orang Islam, kayak apakah nasib kita sampai wahini? Nah makanya bersyukur. Ayo syukur ma'asyiral muslimin. Syukur pian diciptakan sebagai orang Islam. Tanpa pian minta pian terlahir daripada rahim orang Islam. Syukuri dan jaga keislaman itu baik-baik. Jangan sampai Islam pian hancur. Jangan sampai Islam, iman yang Allah titipkan pada diri pian ini dihilangkan oleh Allah. Seperti apa Allah menghilangkan? Dijadikanlah orang itu murtad, keluar daripada agama Islam. Baik dengan niat baka hendak dalam hati ya Allah dalam hati langsung tak ucap aku hendak bakapir ha naudzubillahi min dzalik murtad ngarannya atau murtad dengan perkataan seperti mengatakan misalnya selain Allah masih ada Tuhan yang lain dengan muntungnya mau ucapakan selain Allah masih ada Tuhan yang lain dan aku yakin bahwa si anu itu Tuhan lain pada Allah diyakininya berarti murtad. Atau contoh dengan perbuatan bisa jadi murtad. Ya apa contohnya? Menimbai Quran. Ini nang kada sadar nih apa nih? Nama nimbai Quran. Dia sinan. Nah, Yasin jahajar. Yasin tuh Quran kada kah? Quran, noh dia sinan. Pur ditimbai. Ayo hati-hati, tuh gawian pian menimba itu apa? Mahina itu. Mahina kepada Al-Quran. Gawian seperti itu maulah keluar daripada ajaran Islam. Keluar daripada Islam, hati-hati. Apalagi wani menduduki Quran. Ada ajaran nang batamat sembahyang, di antara ciri inya sudah tamat itu wani menduduki Quran. Bilanya kada wani menduduki Quran, gurunya kada menyatakan lulus. Tapi bila sudah wani mandak burit di atas Quran, lulus sudah. Sembahyang boleh perai, puasa Ramadan gratis.
Nah, zakat kada perlu lagi, naik haji kada perlu lagi, sudah sorga dalam genggaman tangan inya. Asal wani duduki Quran, ada orang nangka itu. Alhamdulillah di sini dada. Dan mamatian pangda orangnya. Matian tahu kayak apakah dalam kubur tuh. Bisa aku jakanya inyam bawa HP, nyaman video call. Melihat kayak apa nya dipukuli malaikat. Kayak apalah orang dalam kubur tuh yuk. Kita nih ngaran kada suah ma'alami, Bang. Jakanya kita nikmati suri pian sawat buat orang dalam kubur kayak zaman Syekh Abdul Qadir Jailani itu 2 hari mati bangun akan Syekh Abdul Qadir Jailani hidup orangnya. Nah itu nyaman berkisah. Kita nih masalahnya keresuah mati adalah nah hendak mantes bahnya bebulik ke atas pulang tahu am memundiri kayasa kayak apalah ada kan wani mencoba yuk merekayasa kematian liang lahat ditabok pian salurakan pernapasan sampai ke atas. Kita ini kada mati cuma berkubur tutupi pakai tanah ada gasan behinak bapipa kayak tanah kayak apa dalam kubur sorangan kira-kira pian mau hendak mantes bagus baulah kuburan berdahulu jadi bebuat situ bila pinanang mamau pikiran masuk dalam kubur tuh kopi pakai seng sama malaman berdiam di situ. Jadi masuk imbah isya sadang masuk jadi subuh kita bangsol. Nah kayak apa malam dalam kubur tuh kayak apa belampu jangan apa-apa jangan ada kaki kira malaikat mendatangi yuk mun ada mun karena kira datangi alhamdulillah bangun ya malaikat takajut siapa pian kumun karena kir wah wani pian kayak itu misalnya tatamu alhamdulillah kau apa kisah mun pian hidup tuh kau aja ambil mengamira mun warni mengamira tapi kira-kira kadede bang kayak itulah kadede bang mengaranti kita ini belum mati bang cuma jaga ada nahakon tuh bagus benar kan ulun ingat almarhum Guru Bakri bahari baca ramah bagus benar ja Guru Bakri kita ini sebelum mati bersiap gesan mati kain kaci sudah siap engkau tabala sudah siap jadi tabala tuh anda di kamar aja sidin tabala tuh anda di kamar bila sasadangnya koler beribadat bebuat di tabala tutupi nah langsung mati lampu hai diriku nah kayak ini nah ikam kena dalam kubur nah kayak ini ikam kena nah anak kadada bini kadada dan sandak kadada berarti dada ikam sorangan siapa nama ngawan ikam amal baik amal jahat nah mau ikam berbuat jahat calaka ikam di sini mau ikam berbuat baik nyaman ikam di sini itu gasan menginsapkan diri jar almarhum Guru Bakri Bahari ingat benar di cara masjidin tuh bagus di sini tabala bersimpanan di kamar jadi bila sesadangnya pina mau udah dosa aja berbuat di tabala tuh nasihat diri dua nih guru jarhan kayak seorang kada mati kayak nak dua nih kalau pina salah jur jar bayatap menukar tabala 2 hari aja mati dasar bujur sidin jangan mah nyari la ilaha illallah ada keluarga kami bahari di Samarinda dasar anu sidin dasar nang bepadah nukar tabala aku menyaja tukarakan tabala nang kayu anu itu nah entah harat tuh jar mah apa aja nyambini kada aja lo kok aku mati bener aja kada lawas mati bah nukar tabala nah alhamdulillah jurang alhamdulillah lakas mati pian hendak lakas ka mati lambat kah hendak lakas lambat hendak lambat bah apa dunia ini para kiamat deh jangan pati bela lambat mati makanya ulun rancak bener bujab sudah ulun 40 umur sadang mati mun Tuhan ngabulakan ulun akur aja 40 sadang mati kada bela lewes 23 April ini umur ulun 31 jadi 9 tahun ki mati ya lagi kada bela lapah hidup tuh bela lewes mau ki kada mau lagi menghadapi nang macam-macam iyalah 40 prak bebuat di kubur nyaman santai lagi dalam kubur guring lagi iyalah ada tapi repot kada 40 Habib Munzir tuh 40 aja meninggal umur sidin berapa sudah dipadahi Nabi karena jar Rasulullah ikam 40 tahun mati udah dipadahi Nabi makanya Habib Munzir itu pas sidin berumur berapa kayak itu sidin berucap paling sidin berapa tahun lagi aku nih habis umur itu karena sudah diberi kabar oleh Rasulullah
Ulun himong mun mati itu lakas apa himong aja kada kayak pian hendak berpanjang-panjang umur. Panjang umur tapi garing malapahi urang. Umur 80 tapi malapahi urang, bakamih dibasuhi, behera dibasuhi, makan disot kada ulun kayak itu kada. Amun guru kami itu ada nang 85 ke atas lebih umurnya. Sehat sih dia ndak ada lalu penyakit. Sabu buting penyakit dada, darah normal, gula normal, sabarataan normal. Sebuting jadinya sih penyakit tuha bener Tuha tuh ya awak lamahan kada tapi kayak anom itu aja. Minum sepret tuha masih kawa. Umur 85 lebih sepret minuman bila ceramah. Bayangkan. Mana ada orang tuha umur 85 minum sepret sidin kawa. Sepret minuman cola-cola sanggup aja. Ajaib beliau tuh. Marah aja kita pian umur panjang kita handap gin guru Ada usah bupa panjang. Ulun akor aja mun mati umur 40. Akor aja kalau lah. Jadi kada bela 9 tahun lagi mati rantai. Ada bela lapah. Nah makanya tampulo wages ini amah nak menambahi bini tak. Pian mun sudah mati dah kau lagi hendak babini-bini dalam kubur. Tampulo belum mati nih hendak babini. Nah bini ulun tadi mana ya? Supaya inya dengar. Kau mau kasihan lawan ulun han. Tampulo nih nah 9 tahun lagi mati mungkin ada babini-bini juga kan kasihan itu jadi ayolah berikan izin kayak itu nah. Dan ini tidak hanya untuk ulun, pian pun ibu-ibu sebelum laki pian mati izinkan laki pian kawin lagi karena ini hal yang sangat menggembirakan hati laki pian. Insya Allah lalakian tuh kada ada hal yang paling menggembirakan hatinya kecuali pian izinkan inya kawin lagi. Setuju ibu-ibu? Ibu-ibu bagian belakang setuju? Ada aja tangannya. Apalah jo ibu-ibu nih. Ya apa lagi meiji ini laki tampulo laki wages. Laki kada sigar lagi maba. Dah kembali ke pembahasan. Wa fi riwayatin dalam satu riwayat annal aniyata kanat salasatan. Wadah yang disurungi malaikat Jibril itu sebenarnya 3. Riwayat pertama tadi 2 arak dan susu. Tapi riwayat berikutnya ini 3 wadahnya. Wasalisu fihi maun nang ketiga banyu putih biasa nang disurungi. Jadi ada arak, ada susu, ada banyu putih nang disurungi lawan Nabi. Wa anna Jibril alaihi salamu dan sesungguhnya malaikat Jibril qala lahu berucap kepada baginda Nabi lau syaribatal ma'a laghariqat ummatuka. Jikalau pian meminum banyu putih niscaya tinggalam umat pian barataan. Maksud tinggalam ini apa? Yahtamilu bi annal murada min qasri ajlihi minhum. Ada nang memaksudkan ghariqat ummatuk itu tinggalam umat Nabi maksudnya umur umat Nabi handap-handap. Ini tafsir pertama. Andai Nabi memilih minum banyu putih malam itu kada minum susu maka dipastikan umat Nabi handap-handap umurnya bisa kurang pada 60. Kalau ini kan standar umur umat Nabi hasadu ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku itu kisaran 60 sampai 70. Ini kan kisarannya. Nabi sendiri 63. Andai malam Isra Mi'raj Nabi meminum banyu putih maka dipastikan umur umat Nabi kada sampai 60. 40 mati, 30 mati, 20 mati, kurang lebih seitu aja. Ini tafsir pertama. Fal ghalibu alaihi dan yang kebanyakan penyebab cepat mati umat Nabi itu andai Nabi minum banyu putih tadi mautuhu fil ma'i bil gharaq, matinya itu di banyu karena disebabkan mati lamas. Andai Nabi meminum banyu putih maka nang terjadi umat Nabi bisa mati lamas. Banyak nang kada bisa berkunyong pas mati lamas berdaan. Itu kebanyakan. Nah makanya Nabi itu kan dalam hadis menyuruh kita nih malah jadi anak berkunyong. Padahal Nabi diam di tanah Arab.
Tapi kenapa Nabi menyuruh di antara kewajiban kuitan lajari anak bakunyong? Ayyu'allimahul kitabah wassibahah warrimayah. Ajarkan anak kalian menulis, bakunyong dan memanah. Nabi itu menyuruh melajari bakunyong. Padahal Nabi badiamnya di tanah Arab, bahari sungai kadada. Tapi wayah ini di Arab sudah banyak sungai. Itu pian kita umroh sebulan yang lalu, kita melihat di perjalanan menuju dari Madinah menuju Mekah itu di pinggir banyak sungai. Sampai ada kita melihat beberapa mobil Arab itu parkir di pinggir sungai, baampar tikarnya makanan di pinggir sungai, menikmati suasana pinggir sungai. Tahu lapian banyunya karoh pada banyu sungai Lulut. Tapi Arab kahimungan. Kenapa? Inya hanyar beisi sungai. Itu himung inya dudukan makanan. Beuh julun Arab hanyar tah besungai. Itu pian menyeberang jembatan, menyeberang hendak ke Jabal Uhud. Nak ke Jabal Uhud itu kan di bawahnya ada bekas kerokan itu wah ini jadi sungai, bebanyu bawahnya. Pas saja Nabi menyuruh belajar bakunyong. Siapa tahu suatu saat sungai makin banyak di Mekah, banyak di Arab, orang Arab pun harus bisa bakunyong. Mengkada kita mati lamas. Makanya kita nih hidup dasar pinggir sungai, hari-hari bersentuhan lawan sungai. Malah nang mana nang hidup di pinggir sungai kayak di negara nih pasar terapung di binian haja harat bejukong harat pada lakian ulun suruh ngayuh jukong kada tagarak ulun kada bisa mengayuh. Tapi bubuhan ibu-ibu nama mahir berjualan bapanton di atas jukong. Napa pantonnya tuh rame benar. Kusangka hari kiamat sekalinya hari libur ibu-ibu. Kusangka Rapi Ahmad sekalinya guru ya Nur. Hajar. Harat ibu-ibu bapanton. Artinya nih ibarat di Parakakan wan Rapi Ahmad kada jauh kayak itu nah. Ibu-ibu Banjar nih harat bapanton di Lok Baintan situ. Ambil ngayuh jukong sangka hari kiamat ibu-ibu sakanya hari libur. Kukira aja Rapi Ahmad sakalinya guru Yanur aganal baju pada awak kawan. Ini padahal Rapi Ahmad lah. Untung bini ulun kada sama orang gigi. Lakiannya Rapi Ahmad biniannya gigi lah. Siapa ngarannya Nagita Slavina. Nagita Slavina. Galannya gigi. Untung ada bini. Ibu gigi. Tetamu bini ulun ibu gigi. Ya Allah ya Rabbana. Nah jadi Nabi andai aja malaikat Jibril Nabi malam itu minum banyu putih, banyak umat Nabi itu namati lamas banyak. Wayah tamilu dan kemungkinan juga maknanya itu annal murada bahwa yang dimaksud dengan tenggelam gara-gara minum banyu putih itu la ghariqat fi syahawati wal ladzat. Umat Nabi tenggelam dalam syahwat dan kelezatan. Seandainya Nabi meminum banyu putih, niscaya umat Nabi banyak mengumpati syahwat dan kelezatan dunia. Tapi untung Nabi kita memilih banyu susu. Alhamdulillah itu pilihan yang tepat. Nabi meminum susu, memilih umatnya ini tetap dalam keadaan Islam dan mengumpati nabinya, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan sampai akhir hayat kita bisa mengumpati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, namana tahutang mudahan lakas lunas, namana belum kawin lakas kawin, namana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian, solehin solehan, kita barataan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal pun membawa iman, biberkati Rasulillah wa biberkati ahli baiti Rasulillah wa bihormati syahri Rajab wa biberkati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, amin ya rabbal alamin. Ulun minta rela amun ada salah ada khilaf, subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.